Hai berok nor nai tongo kok brok kothma YouTube channel. Haidingke sungtino kok brok kothma YouTube channel ti kaisa sini Pradhan Mantri agi je tongmani bo serai bini boyos komakhono bo Pradhan Mantri mamani bini 40 bosor boyos songkono bo Pradhan Mantri mananyai bo tam samung khlaikya tai bo buse borok kaham tai bo tangai tini Pumala na tini bom phatiwoi tinani nangka abono rok sawoi sungtini o kok brok kothma YouTube channel tike sung saimanani digi thanglayano nai tongni soya kare kok brok kothma tai norok like comment share khaiji tai subscribe bell icon khanyani tapok di मजबूत नहीं करेंगे जब तक हम लोगों के हाथ में जिम्मेवारी नहीं देंगे, नीचे नहीं देंगे, तब तक ये नहीं हो पाएगा। गांधी जी ने बिल्कुल साफ कहा था। गांधी जी ने कहा था कि स्वराज की मेरी कल्पना ये नहीं। 21 मे 1991 bo bom rajagoi tinani nango bo jepro thikya hangkano pura sara wal ni mantri ro Pradhan Mantri ro belai kheno sundroma sajagoi nai kirma sinja ngjakha karon Rajiv Gandhi as borok kaham bo hai borok se nijini public bai bo bom rajagoi thine nango hangke tai onyo sara wal ni je koto neta ro borok ni upaile tamong nai tai sara wal no lori baikya je kirmani habaikya je sini Pradhan Mantri Rajiv Gandhi bo bom perine thikya hangkeno sara wal lori kha hnyai sajaka bongkha seke borok kaham bo surup Pradhan Mantri hangjanai siniya bo belai kheno bokha kaham tai public rok bai bo ekdom khala khula ka malayo tai joto public baino bo malayo chibai ruo photography ruo jese bir khuna hundi bo kono kiriya public bai malanyani bagai bono buije sepono sar khangke bo nising to babe kiriya bo hanyu tawoi kiru tai buni kumala ro bo hanya sak paimang tongo tai Sonia Gandhi bono je o party oi himnani bagai bono mana khlayu ba sajagi hayu karon tangi hindi Indira Gandhi bo kokjage thikmani aba haida nok ninai Rajiv Gandhi no bo mana khlayu tai Rajiv Gandhi sawo Sonia Gandhi no bo sawo thunani hangke hayu thinai nogo tongi bo thinai tai ang thikya hangke ang public ni bage seba khlase thiyana hninai bo Sonia Gandhi no sawo tai bo haike asake je thak thari samkhai tongmani asukti keso bo tini tanggoi hake public bai bo bom pekare tinani na Rajiv Gandhi obahe borok je dini wan somu belanyo kaham sungtabo computer je mobile ti mani je rega je kono samung tamani je bini je siklang thamani je bini wan somani abo mangse khajagi tongo menai khajagi tongo tako tai buksang hagiasa borok kahamno tanggoi bahai ke bomri bethari maka tai tangai betharka abosung siaranya ni digi thanglaya Rajiv Gandhi bo Lok Sabha election ganao bo kokpir nani nango tai bo ara thangai nai bo bokte bo narnani nango tai Rajiv Gandhi no belai khino borok kabama nasionai kabang ungo tai security type khani bagai bui onyo Pradhan Mantri onyo country ni onyo desh ni Pradhan Mantri konjono Rajiv no sauje ning security guard krak khanadi kintu bo abono ase khel khaya bo saujang ken Delhi ni simi bo plan ka sawinyai bo Karnataka Odisha Andhra Pradesh aba hai jaga wo bini Delhi hai kaba bo bokte bo naraganyani tongmani tai apro bo Visakhapatnam ni bo plan ka phalani thangano plan lof tonginai
bo hanya hai bisa kapot no mono piro gini tongna ni phaidrong kano plan hamka hnenyai khobar manti uka bo hanya hai logi logi no gari baike thangi nyai bo apleno kasakya tai apleno bono salokha Rajiv Gandhi ingkha agi bo pilot chakri khlaijak bo maso 5000 pilot mano tai bongni je family wo ke bo puno rajniti wo yasangnai gerikha anginai yogya kugya wo bo rajniti wo manong khoro hundago adi hengke bo aplen salogoi hangkoro abono dini sabo saimanje last langmani plan ninyai Rajiv Gandhi Shri Prem Bodo Jagawo bo Jireli heke bokte benarna thangkoro azagani bororo bono je bothanani bagai planning khaitongmani le sabo saima bo thangka aro je kwama borokna singjagaro tai how borokna singjak aso je security rosor control khaimia jagawo bo motamuti 30 মিটার যে মঞ্চু বাই হাসাল আসগো বিনি গাড়ি বাথাগৈ bo himi phaibro hungka hungkano borok rok how tai security control phaimanani onek khino dai hungka tai aba hai jorawo je planning khai tongnai borok ni mung hungka donu bo Indira Gandhi ni murti no khulumui phaimani pore hungkano bo a bokte banarnani ja kadukro puro tai donu hungka hungke bisimawo bomuru wonya shooting khlainai Rajiv Gandhi no nasinja tai terus agoi thapro hangkano adono bo Rajiv Gandhi ni ganawo thanani aoka tai agoi thama jora hangkano bono police ro belai kheno control khanani nakya hake Rajiv Gandhi phaibro hangkano jora hangkano dono borei khoroksa thanginai bini yago tondonni khomala tongo taya khomalar nani bagai bo usigoi khlainai Rajiv Gandhi ni gana thana bagai bo pudi tongkha tai ajora hangano police bai kasu jakha inspector onusia bai romunai mana khlai jaka tai bo jabardosti yogini thana naika je inspector ni yakni onusia ni yakni yogi thana nai pro hangano bo pudi tongai mano pro hangano Rajiv Gandhi nuhuka je onusia inspector no thaka je obri donu no yakarei rohodi jine aprokeno sujung mandagai o donu thanginai Rajiv Gandhi no sondoni khomala puila kanei rekha bo khulumna nai pro hangano bo kongi khulum pro hangano bini je abisimawo bompiti khaija duita tibrnani nango tai kaisa tibrkha tei pasana nai pro te kaisa tibri hangano wai sabai no bum dekha gei hangka tai bum phatiri kangano Rajiv Gandhi ni logiwo 15 jona borok thikya tai 15 jona borok thimani jagao 9 jona hangke police kormi rok tai 46 jona hangke bebag no injurung baikya dukhuma baikya tai Rajiv Gandhi no hangka bagi sinima hangke bini juta paise Rajiv Gandhi no sini sibu agai asu jara nong sideng ok je bini triplan khainai tai je sabo bothar tangi bothar ka bono tangai Sri Lanka wo jutong laikya aboni bagai saimanani mosung hangke noro like comment share khaidi tai omoni video sona bagai ang ready toman adu sawnyo jotano no